en hoi goddari goijjó de, tóile ki ói zaiboi no dile? Fano ói zaiboi, céc. Dile borkot óibo, no dile fano óibo, din yíanoré buzái di. Dile borkot óibo, hondilla borkot? One sóori góror 13,000 thiañ dóre iskulor mazé fonná foror, eçé hono 1,000 thiañ baribó de no. Borkot óibo mani yían no. Saiyó, borkot óibo mani sal siriyóre thoppor thoppor soilor bosta foribó, héen no. Borkot óibo mani hondilla soóya. One zodi 5,000 thiañ Allar rastat sodka goijjó de óile, kintu zodi one neeli zebar somot mazé drenor hañrat, simentor hañsat, sossorai fori baade nola báñgi, Alfuat hospitalor mazé botti gorai, operecon gorí, rod gola di, onottún 2-3 mac foijjonto goijjá foribó, 5 lak thiañ hóros gorá foribó. Híinottún Allah pake 5,000 thiañ loi hálas gorí felaiyé. Tóile yá 5,000 thiañr mazé borkot Allaye sal siri diyé de, náki 5 lak thiañ borkot óiye de? No mate ar. 5 lak thiañ borkot óiye de, borkot mani eçé. Mouloiye 3,000 thiañ fade, híinor mazé kaim borkot héen hoó de, borkot mani héntu aiyé de yían. Hontu aiyé de borkot yían? Héntu, kiyá, mouloir górot bifot nái, mouloir górot afot nái, mouloir górot biyaram nái, mouloir góror mazé oboido ofosoy hóros nái. One mace 25,000 thiañ no, bidecóttun 40,000 dile kiyólla onottú thencon matát sob somoi. Bec kom ki? Borkot nái. Borkot aite borkot ode ham gorá foribó. Fariyum ni incállah? Tóile aibó de ekkán rasta, yíano dahá di. Mani ki de yíano buzá di. Baribó mani beton baribó de no, baribó mani soilor bosta foribó de no. Diyó de yíanolla hóros óibar uggúa asé de, bifot foribár asé de, e hóssa íbattú Allaye basaiyé de. Yían óilde borkot. Accá, hók kam no goille bóle Allaye mok kam gorá. No dile hálak goríbo hoi foristaye dua goijjé de, yíanor buzái di. Hók kam no goille Allaye ki ham gorá? Mok kam gorá. Añárar farat goráiye, aññí nizor sóge dekkí. Añár nizor sóge hane fúinni de sóge dekkí de. E cúddor sóge dekkí de yá. Ebba aini thaimot edúkkun thiañ fucá inju sóori gorí gorí hamai hamai zerfuain terfuain sóori dil din biyaggúnor thiañ gaththí loi decór mazé bóle zomin kinné de 5 thikúl cúna besi. Decót ki kinné de? Zomin kinné de. 2024 or mazé uggúa baijja baijja no di feçaiya. Híbar mazé ekkuare hótom. Zattú kinné hagos tagos zar átot asé, te údda céc. Tóile iín en gór, en gór, ze góror mazé modorasar name zodi ekká abot goijjé de, Sura Bakara 245 nombor ayat. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Añár waz yiánttu cúru ya. Etumman hoiyé de iín ene aigiyói de galottú. Allah pak Robbul Alamine hoódde duniyair mazé en hono honikiya asóne, Allare koros doinna honikiya asóne, Allare ze honokiye koros diba. Ehón onottú uggúa sual aiyér, añár gín kissá noó ze tofsir, bála gorí buijjó. Koros hoilé mottor Allattú hozzo kiyólla lager? Sual aiyér de. Manúicottú na hozzo lage, bouwottu biyaram, fuzzí aindóttu biyaram, en óile na hámaka hozzo lage. Allattú ki biyaram óiye de né? Allattú ki ocúk óiye de né? Allah kella hozzo kúnzer, Allare kella hozzo diya forer? Onottún biyaram óile na hozzo loiba? Allattú biyaram óiye né ki hozzo loito? Allah hoódde añáre hozzo doiya honnúa asó? Hozzo kella lager? Yíanor juwab. Allare hozzo don mani, étella tó uottú ebarot ekkán leká dekíle nisottú torjumagán loi tíyai zaigói no fare. Éçe kessú hotá asé. من ذا الذي يقرض الله mani يقرض عباد الله. Éçe uggúa mahazuf asé cobdo. Allare koros don mani Allahwala, Allar bonda ól ziín dinor hédmot gorér, Allar rasta hoi sobut ó, híinor mazé hóros gorá, dinolla hóros gorá, yían óiye de Allare ki diya? Koros diya. Abe hon sual aiyér de, hóde huzur koros kella hoiyé? Sodka todka hoitó keén hoitó? Sodka no hoi koros ká hoiyé? Yíanor juwab. Duniyair mazé ekkán nezam asé de, honikiyóttun honikiye zodi 500 thiañ hozzo lo, 5000 thiañ zodi koros lo, yíanolla fulicot, héd mazir hañsé, mazir hañsé, bisar diyóre lowa zane. Mato na ze? Zodi eén hoó ká, "Ó bái, tottú fua uggúa biyaram óiye, dór, tottú thiañ fucá nái, dór, toré aññí 5000 gua thiañ dilam," yíanolla honó bisar di loi faribó né? Nofaribó. Hozzo loiyé de íba ká? Hozzo diyé de íba bisar di loi faribó. Allah pak Robbul Alomine manúicoror mon buzí, Allah hoódde, bonda ólore zodi sódka doin hoilé mottor, bondaye buzibó de, inor bodola aññí nodiyum falla, héen buzibó. Duniyair mazé zeén hámaka bisar di hozzo hoódde yián lowa za, aññí yó koros hoilé mottor bondaye buzibó de, aññí hámaka di félaiyum de hotáganoré buzibó. Étalla ki hoiyé? Ó bái, tuñí aró hí di? Étalla ki hoiyé? Koros hoiyé. Korosor bútore abar korode hásana. Korode hásana hoóde ki? Bála hozzo. Hondilla bála hozzo? Duniyair mazé honikiyóre zodi 500 thiañ dile, 500 thiañr bodolat 501 thiañ zodi mac furai baade lo, yían hozzo óibo né cút óibo? Ki óibo yían? Cút óibo, yían cút. Tóile yían háram né jaiyes? Háram. Yían háram ekkán jinis. Kintu koros hoódde yían, Allah pakore zodi koros dedde óile, duniyair maincóre koros dile, 1 thiañ barái loileyó háram ói zagói. Allare zodi koros dedde óile, cúdottún aró cúd, boro dhobol gorí gorí, dhobol gorí gorí, 1 thiañre baráite baráite Uhudor far foriman banai dibo de uddá, yían honódin háram noóibo, barái baráiyó dibo. Yían Allah hoór, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." فيضاعفه له. Íballa barái barái diya zaibo. أضعافا كثيرة. Olfo bará no, beci gorí barái diya zaibo. Beci gorí mani Uhudor far foriman diya zaibo. Hoóde uzur, ín añára no buzí. Hondilla uggúa mesal tesal dito buzítam. Teilla sura adde unduror mesal baáttu aní diya no foribó, Kuranor mazé Allaye diyé. Fottíkkán jinisor mesal Allah pake Kuranor mazé tuli dóijje. Sura Bokora guñçar mazé 15 wá mesal boyan goijjé Allaye. Howá mesal? 15 wá. 15 wá mesal diyé dé eçé mumenor mesal hondilla, kaferor mesal hondilla, munafekor mesal hondilla, sódka goriyar mesal hondilla, sódka gori baade kuñça de di ítar mesal hondilla, fottíkkánoré zorra zorra mesal di di boyan goijjé. Baáttu hodin bañla mesal diya no foribó, dorkar nái. Tóile onoráre buzái di, barái baráiyoré dibo hoódde yíanor mesal Allaye der. Sura Bokora, 261 nombor ayat. Allah mesal dedde, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة." Allah hoódde, Allar rastar mazé zará sódka gorí asé, tarár mesal óiye de endilla, hondilla? حبة، كمثل حبة, uggúa danar mesal. Dana hondilla abar? أنبتت سبع سنابل. Ei dana uggúa zodi zominor mazé lagaile, yíanottún sáttán cíñor fuçibo. Howán? Sáttán fuçe né aró beci fuçe? Aró beci fuçe. Allaye hoódde howán? Mone goró ebbe sáttán fuçuk. Allaye sáttánor hotá hoiyé de, aró beci fuçe. Ar dana uggúa zodi zominot lagaile, أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Ei dana ibá lagai, ibáttu zodi sáttán cíñor fuçe, sáttán cíñorot, ek cíñorot, 100 100 zodi gula dóredde óile, hó cót óibo? 700 no óibo? Dana lagaiyé de howá? Uggúa. Uggúa dana lagai sáttán cíñor fuçai. Ei sáttán cíñorot, ek cíñorot 100 100 gula dóraile, zendilla dhoóñr thúñka bone, Allah hoódde Allar rastar mazé 1 thiañ sódka goríyar mesal, dana lagaiyé fán, yíanoré baráite baráite, baráite baráite, Allah pake Uhudor foriman banaibó. Uhudor far foriman banaibó. سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Allah abbar eçé hottó hoódde, والله يضاعف لمن يشاء. Allah zodi saádde óile zalla saá, eklas zeddúr heddúr motabek aró beci gorí barái de. Yáttun aró barái de. Ela huzur, One buzíbolla tóile onoré hoói. Ó alugúla kéti lagoinná, foñsá uggúa alugúla zibattún sada sada ros bairor, ziba sibilé mottor fekénar bac uçér, héndilla uggúa foñsá alugúla lagaiyó dé, bicí no, ek macor bútore lal lal keñsa keñsa háito mone hoó dé héndilla alugúla ól ettór thúñka dóraiyé dé uggúa foñsá alugúla lagaiyaró. E foñsá alugúla íba lagaiyé, lagon bondar ham, éntun dhoóñr thúñka banai don har ham? Allar ham. Zar ham tattú gorá foribó. Te aññí ekkuare foñsá alugúla buli hoiba no lagaidde óile faiyum né honódin? No faiyum. Hoitó saidde, uggúa Allaye barái dibo de yíanot, mesal ziba Kuranot diyé, híba zodi onottú buzíto sódde óile, cúdu mattro alugúlar thúñkar uzu soóna. Allaye barái dibo hoiyé né ze? Ehón onottú uggúa sóal aiyér dé, hoóde uzur, íin toó akérotor hotá hoódde falla. Akérotor uore zodi añáttu biccác táito, góror mazé asé dé dhulúddo aní no ditam ná, añáttu dé akérotor biccác nái. One añárar ekká duniyait faida óibo dé endilla tendilla ekká dahó na. En hoilé onoré uggúa aññí hádis pec gorí. Tirmizi Corifor rewayat, 664 nombor hádis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع عن ميتة السوء. Ó bonda, duniyawi zodi faida saito mone hoódde óile, hádis cúndor gorí buzó. إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Honó uggúa bondaye Allar naformani goitté, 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 goitté nizore nize dhufai felaiyé. Allattú mone hoódde bonda íbare ehón tháçal mari mari felaibó. Allattú mone hoódde garir tole gola di mari felaitó. Allattún ehón mone hoódde bonda íbare fol banai felaitó. Kiyá Allar naformaniye duggún gorí felaiyé. Allattún héen guccá uiththé bonda íbar uore. Héen guccá híbare faní goríbolla Rosúl sallallahu alaihi wasallame héen no hoóra. E bonda, tor uore Allattú guccá uiththé dé, Allattú ehón toré mari felaitó mone hoódde, meçi seri hémmikka golai felaitó mone hoódde, eddur guccá uiththé, yían faní óibolla, za tahajjud forgói, za hóc gorgói, za ruza rakgói, za oinno oinno ham gorgói, mosolla loi tiyai tákgói, en hono no hoó. Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allattún guccá uiththé dé tuáñr uore, ehón gozob di mari felaibó dé guccá yían, faní goittó mone hoódde óile sodka gorogói. Nomás hoiyé né? Tahajjud? Hóc goittó no hoó, tahajjud foitto hoiyé dé no. Sodkar duara Allattú ekkán añár uore guccá uiththé dé, ehón dósai mari felaibó, en ekkán Allattú jalaliyotor guccá. Yían faní goríbo dé cúdu mattro sodkai. Tóile duniyabi faida yían óiye né? Arekkán duniyabi faida hádis íbat. وتدفع عن ميتة السوء. Añára one dekír, manúic uggúa lorhorar, lorhorar, boiyare maijjé, batase maijjé, Sitangottún, cóorottún, Koksabazar, Koksabazarottún górot lulo ói giyói, góror kune kune goijjár, 8 bosór, 10 bosór, 20 bosór foijjonto añdá turon nan lori sori yó no fare. Agamuta odot gorí felaiyé, fuzzí aindóttu boro giyói. Moloi dhaki hótom fora di, Allar hañsé dua goittó mone hoór, baffa duniyaittú furai zaibolla. Kiyá hoctho fadde? Endilla ekkán bura moot, ze moottanor mazé córmindogi asé, hoctho ola mootottún Allah pake basaibó dé. Bec bec nomás foille hoiyé dé no, bec bec tahajjud foille hoiyé dé no, beci beci bala ham goille hoiyé dé no, cúdu mattro sodkar duara bura bura zin moot asé, inottún Allah pake basaibó. Beijjotir mootottú basaibó. Izzotor moot dan goríbolla. Duniyabi faida diya no óiye né ze? Duniyabi faida diya no óiye né? Diya no óiye. Okhrowi faidar bútore aró beci faida ól asé. Ín aññí stop rakí, duniyabi faida diyan hoiyí, akérotor faida barai barai Uhudor faár foriman dibo dé, yá ekkán hotá hoiyí. Kuran ar hádis di sabet óiye. Ehón tarfore yó no hoódde, añáttu duniyabi faida yó no lar, akérotor faida yó no lar, ín aññí kiccú no sai, no diyum dé. Nogoijjúm de aññí. Nomás foridde noní, Allaré faibollá. Nomás tahajjud foridde noní, jonnot faibollá. Abbar eçe modorosa buli hoi sodka goríyoré kiyólla añáttu engorí jonnot hama forer. Dorkar nái. En hoódde eri. Íbar juwabollá onoré uggúa Bukhárir hádis fúnai. Bukhári Córifor rewayat. 1442 nombor hádis. E hádisot hoór. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Allar nobi formadde, honó uggúa bondar hañsé, ze honó uggúa bondar hañsé, foittó ek din duwa duwa especial Allar fokkóttun forista nazel ó. Uggúa bondar hañsé foittó din duwa duwa ki táke? Duwa duwa ki táke bóle? Forista tó ene faáradar beci asé, kintu especially táke de hozon? Duizon. Ki gorí boro gorí hoiyé, aññí ehón céc gorí dim. Onorár cehéra dekíyoré céc gorí dim hoiyé de no fúno. Yián kiyal goijjó. Especially duwa forista Allah pakor táke de. Héçe bútottún ekzone hoóde bóle, ويقول أحدهما: اللهم أعط، اللهم أعط منفقا خلفا. Uggúa foristaye especial Allar hañsé dua goré, "Ó Allah, e bonda íbaye 10 thiañ asé de entún bák gorí 3 thiañ Allar rastat sodka goijjé. Allah, íbar malor mazé borkot de, íbar ekká mal barai de." Hone dua goré de? Foristaye. Foristaye dua goillé Allaye kobul nogoré de no nize? Keén goré? Foristattú guná asé na? Nái. Endilla foristaye zodi Allar hañsé dua gorédde óile, tóile onor mal baribó né homibó? Baribó. Baribó. Tóile laf óibo de modorosar no. Laf óibo de Allar ham gorédde, dinor ham gorédde, éçe sohozugita goijjé de, éçe laf óibo de no. Laf óibo de nizor. Baribó de. Barár sistem hondilla yíanot dahái diyum age hádis céc gorí. ويقول الآخر, ar uggúaye Allar hañsé dua goré. Allaré hoóde bóle, اللهم أعط ممسكا تلفا. Ó Allah, itattú 10 thiañ asé, 7 thiañ loi gór solibó, íbattún abbar zomaiyó táibo, tarfore yó none dinolla, dinolla, dórmolla, tinnúa thiañ, uggúa thiañ sodka nogorédde, Allah, itattún asé de malin dóngco gorí de. En hoi dua goré. Foristaye goré de dua, dóngco goríbolla, yían hámaka dóngco noóibo? Toóu one ehón en hoiyó de, nodiyúm de, en hoi goddari goijjó dua, tóile ki ói zaiboi nodilé? Fano ói zaiboi, céc. Dilé borkot óibo, nodilé fano óibo, din yíanoré buzái di. Dilé borkot óibo, hondilla borkot? One sóori góror 13,000 thiañ dóre iskulor mazé fonná forór, éçe honó 1,000 thiañ baribó de no, borkot óibo mani yían no. Saiyó, borkot óibo mani sal siriyoré thoppor thoppor soilor bosta foribó, héen no. Borkot óibo mani hondilla soóya. One zodi 5,000 thiañ Allar rastat sodka goijjó de óile, héntu zodi one neeli zebar somot mazé drenor hañrat, simetor hañsat, sossorai fori baade nolawa báñgi, Alfuat hospitalor mazé botti gorái, oporocon gorí, rod gola di, onottún 2-3 mac foijjonto goijjá foribó, 5 lak thiañ horos gora foribó, híinottún Allah pake 5,000 thiañ loi halas gorí felaiyé. Tóile yá 5,000 thiañr mazé borkot Allaye sal siri diyé dé, náki 5 lak thiañ borkot óiye dé? Namate ar 5 lak thiañ borkot óiye dé, borkot mani eçé. Moloiye 3,000 thiañ fade, híinor mazé kaén borkot héen hoó dua, borkot mani héen duaiyé diri yían. Hon duaiyé dé borkot yían. Héntu, kiyá, moloir górot bifot nái, moloir górot afot nái, moloir górot biyaram nái, moloir góror mazé oboido, ofosoy hóros nái. One mace 25,000 thiañ no, bidecóttun 40,000 dile ói kalla onottú thencon matát sob somoi. Bec kom ki? Borkot nái. Borkot aite borkot ode ham gora foribó. Fariyum ni incállah? Tóile aibó de ekkán rasta, yíano dahá di. Mani ki de yíano buzá di. Baribó mani beton baribó de no, baribó mani soilor bosta foribó de no. Diyó de yíanolla Hóros óibar uggúa asé dé, bifot foribár asé dé, e hóssa íbattú Allaye basaiyé dé. Yián óilde borkot. Accá, hók kam nogoillé bóle Allaye mok kam gorá. Nodilé hálak goríbou hoiyé foristaye dua goijjé dé uwá, yíanor buzái di. Hók kam nogoillé Allaye ki ham gorá? Mok kam gorá. Añárar farat goráiye, aññí nizor sóge deikkí. Añár nizor sóge hane fúinni dé sóge deikkí dé. E cúddor sóge deikkí dé yá. Ebba aini thaimot edukkún thiañ fucá indu sóri gorí gorí hamai hamai zerfuain terfuain sóri dil din biyaggúnor thiañ gaththí loi decór mazé bóle zomin kinné dé 5 thikúl cúna besi. Decót ki kinné dé? Zomin kinné dé. 2024or mazé uggúa baijja baijja no di feçaiya. Híbar mazé ekkuare hótom. Zattú kinné hagos tagos zar átot asé, te údda céc. Tóile iín eén gór, eén gór, ze góror mazé modorosar name zodi ekka gorí honó hotá hoilé 50 thiañ dibálla óddo razi noóito. Héndila manúic íbattún 5 thikúl giyói né? Mató na? Hók kam nogoré dé tálla Allaye ki ham gorá báiye? Halakiyótolla dua goijjé, céc. Etólla mor báiyain, bidecór mazé onor fua asé, onor baf asé, onor egena asé, híba riksot asé. Hotónor mazé hondila ói zagói, híbaye onoré 50,000 thiañ dedde, kintu one 5,000 thiañ zodi hóros goró, 5,000 thiañ hínor duara borkot óibo mani, ubáre Allaye nirafotta rakíbo, eksiden nogoráibo, bildingor uottú dummúr gorí nofélaibó, híbar Héntu thiañ fucá age 50,000 dito de, héntu onoré 1 lak di faribó. Ar zodi one no, iín añár fuaye diyé de, iín sibi dóri raái dim de, en hoi zodi sibi dóri raái do, hé noóile onor fua zodi héntu dummúr gorí fore, eéñtte onoré zodi 1 bosór guñça di nofaré, onottú yá 5,000 thiañr mazé gunári hodún óiye? 1 mace 50,000 thiañr dóre 1 bosóror gín céc. Íba arí halakiyótor dua mani. Añár hotágin buzái faijjí né onoráre? Iín de Kuran hádis hísaibba buijjó de. Mesal hísaibba zodi one buzíto só, eddúrot buzóiya. Añára duniya yíanor mazé zedúkkun manúic así, añára duniya yíanor mazé tái faijjúm né zagói foribó? Nozai táibo de endilla manúic táile át tulo sai. Hámaka zagói foribó. Duniya yíanor mazé añára aiccí de, bidecót aiccí fán. Yián honó añárar dec né? Añárar dec eéne yó no. Bormát táile yó añárar dec no, añárar asól dec honnán? Namate. Añárar asól dec óilde kobor. E koboror mazé añára beggúnottún zette zagói foribó. Añára duniyair mazé aiccí de mani, añára ehón hamaitó aiccí fán óiye. One fua uggúa bidec di feçáiyo de, 5 lak thiañ, 7 lak thiañ hóros gorí, zaga zomin besi, cónno candi besi, edún hoctó gorí fua bidec di feçáiyo de, hamaitó né beraitó? Dhoóñr gorí hoó. Hamaitó. Hamaitó di feçáiye de íbaye 3-4 bosór, 8 bosór foijjonto hamai. Thiañ fucá ziín dhoóñr gaththí óiye, híin beggún hañdót loi aiyé né náki bengkot gorí loi za? Hañdót gorí loi aiyé náki? Keéngoré? Zai zaiyoré bengkor mazé degói. Di baade hoó de, "Ó bái, añár edún thiañ iín beggún bengkot lo, uggúa fin kut do." Ibá loiyoré pasport tán átot loi gaa gaa ekela biman gorí, bimanot gorí aái zagói né? Bangladecót aágiyói. Bangladecót aái baade bengkot zai fin kut mari, thiañ ziín untú bóri dil bengkor mazé híin beggún loi. Ehón bou aníbo né, gór bañdíbo né, húnda kiníbo né, fisé fisé añctho 10 zon bodigard táibo né, házir nóoile taráre 100 100 thiañ di duñrai de, sára din duñra fúañti fúañti. Bos, bos, mulot goillé ót fadi eri, át guñça reton ná noigiyó, aram uçí sil baijjá illi. Endilla, eçé cóuk gorí faredde iín beggún, ó decór mazé hamaiyé duwa, iínoré hañdót gorí nuane, bengkot bóri di ainné, hañdót gorí ka nuane, eéngorí duk gorí hamaiyé de thiañ, zaiyoré bengkot ka bóri dilo, iín faiyum né nofaiyum hone hoibó, añár thiañ honikiyóre nodiyum, hañdót gorí loi zaiyum de eén hone hoiyé né? Zodi eén hoitó bóli manúic ibá bekuf né salak? Kiyá? Íte zodi hañdót gorí anédde óile, yar fuçot lami mottor hámaka dhaháñte lob faibó. Lob nofaibó né? Ítar cúdu thiañ zaiboi de no, foran nan udda zaiboi. Yíanor dhore íte hañdót gorí nuaní, bengkot gorí bóri di ainné de no né? Aní cóuk gorí farer né nofarer? Añára yó duniya yíanor mazé hamaito aiccí dé, añárar asól gór hoçé? Hoçé? Añárar asól dec kobor, añárar asól gór kobor. Héntun añára e decor mazé hamaito aiccí fán, duniyair uore, bidecót adde Maléciyat, Saudi Arobot aiccí fán. Eçé añára zeduggún goríyum, hín beggún dhairek hañdót gorí zodi loizaiyum buli hoi erada gorídde óile, honódin loizai faijjum né? Faijjum falla? Endilla hañdót gorí honódin muruda uggúar cítanor mazé bóle Cék Mujib mar hafocá uggúa diyé, enten asé né? Asé falla náki? Nái, cómbob noó. Hañdót gorí honó loizai nofaijjum. Añár fuaye aññí mori mottor asé dé saatthóre bicí thañth óiye buli hoi, toratori noiya bilet aní haçiyoré harí leba laibo dé endilla dhahañth, mootor bisánar earfudor mazé boói roiyé, aññí ziín sibi dóri rakír, iín hámaka dhahañth óile harí loibó né? Hámaka dhahañth óile harí loibó? Cómbob noó iín loizon. Eén óile dhahañth iínor zodi dhor táke, añáttu zodi ó asól gór, asól decót zai, añáttu zodi cánti faito mone hoódde óile, ayací faito mone hoódde óile, akérotor hín hañdót gorí noloizai, benkót bóri zodi loizaidde óile, otometik ite zeén eçé ai finkut mari faiyé, añára yó zaga yíanot zai finkut mari faiyúm né? Toi Islami benk óiba honnúa? Entú loizai fare dé, asól gór koborot loizai fare dé, Islami benk óiba honnúa? Íba honnúa? Allar rasta, sodka. E benk óibar mazé zodi golai dé, aññí háli cúdu kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, e kalima wá passport loi, aññí zodi háli sada ekkán hoór loi, ekela cúdu gaa loi zaidde óile, koborot zaibar fúañre fúañre Bangladecót ai finkut mari loiyé fán, ziín aññí benkot bori di, hín beggún borabor faiyum né nofaiyum? Faiba de ela jonnotor húr kinogói, húnda kinogói, bodi kard rakógói, jonnotor nasonot omol koboror mazé salu ói zaibói. Añár hotágin yá buijjó né ze? Tóile añára duniyaittú zehón kessú loizai nofaijjúm, agori di feçá noforibó? Otoba onorár bidecór fuaindé eçé thiañ nodi feçá ehón? Di feçá. Di feçá di ba bikac nombor loi di feçá noó ze? Ar noóile benkót di di feçá. Ar noóile bikac di di feçá. Naki furun sóa loi fú diyoré eçé Bangladecót di feçá de? Honódin cómbob noó. Hámaka bikac nombor laibo. Hámaka benkor maiddome diya foribó. Añárar zeduggún egana gucthí, añárar bafdada koboror mazé giyé goi, hítarallá zodi añára kessú di feçáito sai, kobor kúndiyóre diya zaibó né? Namate? Arekkí dhoóñr gorí hoó na ze? Nozaibó. Kobor kúndiyóre dile hámaka odode uggúa samzaiya kutta tuttaiya hái felaibó. Hámaka fool sóole feñçai loi felaibó. 1 kezi afel diyó goi na onor bafolla koborot. Faibó né? Tóile hítarar eçé di feçá foredde óile, foóñsa foredde óile, honódin eçé zai koborot fela dile noóibo. Untú zeén bidecottú eçé dibar cót bikac lage, benk lage, añárar maa baf, dada dadi, nana nanilla di feçá foredde óile, hámaka uggúa benk laibo. Benk híbar nam Islami benk, mosóit modorosa. Benk híbar dile zar namot diba, bikac nombor nolaibo, otometik foóñsiboi. Otometik ki ói zaiboi? Foóñsiboi de híinor dolile dún asé yá. Añár moksód fót ói zaiboi, aññí ikká ar nohoóir. E dúr hoiyé de iín loi zodi one amol gorí faro, eddúre kafi. Kuran hadisor maidde, Kuranor maidde, zaga ba zaga, zaga ba zaga, infak fi sabilillah, infak fi sabilillah. Cúdu korosor hotá hoiyé de, Allaye sairgúa fañsgúa ayatot. Sura Hadid, 7 nombor ayot. Sura Hadid, 11 nombor ayot. Sura Hadid, 18 nombor ayot. Lagatar ayot inor mazé, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." En hoiyé de cúdu koroze hasanar hotá hoiyé de ayot inot. Tóile koros, koros, Allaye koros kúzedde óile, ze bondaye Allaye koros kúzi baade uddá zodi Allar hañsé di no faredde óile, bonda híba Allar bonda hónor honó odikar raké né? Ó bái, cúdu nomase, cúdu hóje, cúdu zokate, iíne añáráre Allar rastar mazé, añára iíne iín loi jonnot faiyum, en honó hotá nái. Duniyair mazé kamiyabi óito mone hoór, akératot kamiyabi óito mone hoór óile, dinor hefazot gora fottek zonor zimma. مسلمانوں اٹھو، قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہانِ بے امان کو عافیت کی راز سمجھاؤ۔ ہم تم اگر کریں گے تلاوتِ قرآن کی، اترے گی آسماں سے برکتِ قرآن کی۔ Dinor ecaat gora fottek zonor uore zoruri. Ar zibá ek mouzu accíl, bohós íba eddúr. Añár hotágani eddúr buijjó né ze onora? Allah taala añára beggúnoré ei din